Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal hay'atu la yasjudu laha wa hiya raf'ul yadaini 'inda ibtida'i takbiratil ihrami hadwa mankibaihi. Di dalam ibadah sembahyang kita itu ada dua sunat. Yang pertama disebut sunat ab'ad dan pernah kita membahasnya. Yang kedua disebut sunat hayat. Yang ini akan kita bahas. Untuk sedikit mengulang, sunat ab'ad itu kalau di dalam kitab Melayu ada 7, dalam kitab Sitin Mas'alah ini disebutkan wa sunanus salati ab'adun wa hayatun, dan sunat sembahyang itu ada ab'ad, ada hayat. Fal ab'adu sittatun, ab'ad itu sunatnya ada 6. Apa bedanya ab'ad dengan hayat? Kita ambil contoh. Tahiyat awal itu sunat ab'ad. Doa iftitah itu sunat hayat. Ketinggalan sunat ab'ad, sunat sujud sahwi. Ketinggalan sunat hayat tidak perlu, bahkan tidak boleh sujud sahwi. Nah, kita ulang. Di kitab ini sunat ab'ad ada 6. Sunat yang bila tertinggal dalam sembahyang, sunat sujud sahwi. 1. Awwaluha al-qunutu fi i'tidali thaniyatis subhi. Kunut di dalam i'tidal yang kedua daripada salat subuh. Itu adalah sunat ab'ad. Bila tak tinggal kunut di i'tidal rakaat kedua, sunat sujud sahwi. Karena kayak pamun kunut tertinggal sujud sahwi kada, nah itu ujung kita membahas lah. Jadi bila guru kita Haji Abdul Hamid tertinggal kunut di sholat subuh, sunat sujud sahwi. Itu 1. Wa thaniha al-qiyamu lahu lil qunutil madhkur. Yang kedua, berdiri bagi orang yang membaca kunut yang tadi disebutkan. Jadi kunut itu 1 kunutnya, 2 berdirinya. Wa thalithuha, yang ketiga, at-tasyahhudul awwalu, tahiyat awal. Wa rabi'uha al-julusu lahu litasyahhudil awwali. Yang keempat, duduk tahiyat awal. Wa khamisuha as-salatu 'alan nabi sallallahu alaihi wasallam fih ay fit tasyahhudil awal. Yang kelima, salawat atas nabi pada tahiyat awal. Wasadisuha salatu
ala alihi ayin nabi fit tasyahudil akhir. Yang keenam adalah salawat atas keluarga Nabi pada tahiyat akhir. Ini ulun ulang dikit lah. Nah, kalau kunut tuh wasallallah tuh kalau di kitab Melayu tuh masuk sunat abaat nang wasallallahu ala nabiyil ummi Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama. Jangan dibaca wabarik wasallam lah. Wasallallahu ala nabiyil ummi Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama. Jangan dibaca wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Itu dalam ilmu nahu atapnya siwah itu nah. Mestinya wa baraka wa sallama. Itu yang kasih itu kunut. Nang rabbi ghfir warham tuh bang tuh tambahan ulama itu aja. Mun imam di sini kuliah subuh kada membuat ya kada apa-apa. Nang membuat kada masalah. Karena itu bukan kunut tapi tambahan daripada ulama. Ada kalau nang rabbi ghfir warham wa anta khairur rahimin. Kenapa aja guru anu membaca, guru anu kada membaca, itu tambahan. Cuma jangan ditambahi dua haul galian kunut kepanjangan berdiri. Nah, ini kita publik itu di dalam kitab Melayu wasallallah tuh. Jadi kunut ini banyak benar anunya apa abaatnya. Satu berdirinya, dua kunutnya, tiga yang di kitab Melayu ditambahi 7 wasallallahnya tuh nah. Cuma kalau imam membaca sudah tanggung jawab imam lah, untungnya berimaman tuh itu. Ulun yang lebih nekan di sini yang kelima keenam. Yang kelima salawat atas Nabi pada tahiyat awal. Kan kita membaca tahiyat tuh asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nah ininya nah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nang Allahumma kita bahasa sayyidina lah. Kayak itu aja. Nah, kita bahasa sayyidina. Karena li ta'zim lawan Nabi. Ada juga yang kadang hendak menabati sayyidina, itu lain lagi. Masjid sini bahasa sayyidina. Karena imam kita adalah Guru Haji Abdul Hamid. Nah, bahasa sayyidina kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nang Allahumma salli ala sayyidina Muhammadnya itu di tahiyat awal itu sunat abad. Makanya kada tahu kada kelihatan. Pada ini tak tinggal sunat sujud sahwi. Cuma bila berimaman kada sawat tu tanggung jawab imam. Nah tahiyat akhir ulun boleh ke asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullah. Nata tinggal dalam sunat abad apa wa ala ali sayyidina Muhammad. Ini biasanya menyunat sorangan nih atau salah sembahyang tarawih hendak laju. Nah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nang wa ala ali sayyidina Muhammad itu sunat abad. Nang wa ala ali di tahiyat akhir. Kalau membaca guru amita sampai fil alamin naka hamidum majid itu jangan ditanyakan, itu sudah habis. Nah itu lain masalah. Ini kadang hendak laju nih sembahyang sunat atau misalnya tarawih. Tarawih kan kita rata-rata sini kada galai. Galai rajin hilang sendal imam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullah. Bertambah di tahiyat akhir wa ala ali sayyidina Muhammad. Nah, sekarang kalau sampai fil alamin naka hamidum majid bang itu lain masalah kalau bisa dibahas sempurna sudah itu aja. Karena hayatnya terbaca. Nah ini diantara sunat abad. Jadi kunut subuh itulah. Nah, fa'in turika jikalau ditinggal apa nang ditinggal sujudus sahwi. Sujud sahwi itu ditinggal. Kunut kada lalu kada sujud sahwi. Yalah. Nang sunat abad tadi itu nah kada digawi. Fa'in turika jikalau ditinggal sujudus sahwi. Sujud sahwinya kada digawi. 2 sunat tertinggal, 1 sunat abad, 2 sujud sahwi. Fala syai'a alaihi kada mengapa. Cuman diskon benar pahala.
Kalau bang kada sah karena nang ditinggal itu sunat bukan wajib. Cuman pahala caka ibarat bagawi itu orang gaji 10 orang gaji 500.000 seorang 200-annya. Itu aja paham ya kalau sudah. Nah, jadi kita ini hendak banyak juga bagawi anunya lah hujungannya. Jadi fa'in turika sujudus sahwi. Jikalau kada bersujud sahwi bang, tertinggal sunat abad tadi kunut misalnya subuh tertinggal lalu kada sujud sahwi, fala syai'a alaihi. Sah aja, kada mengapa. Cuman diskon. Orang gajihan 100.000 seorang 20.000-annya. Yalah guru lah. Orang bini 2. Yalah yalah. Fa in turika sujudus sahwi fala syai'a alaihi. Nih kita sunat abad. Wal hayatu nang ulun baca tadi pemulaan wal hayatu, adapun di luar abad namanya hayat. La yasjudu laha idza tarakaha, jika apabila meninggal akan sunat hayat kada perlu sujud sahwi. Bahkan sujud sahwi jadi masalah karena kada dianjurkan. Jangan bersujud sahwi tertinggal 2 iftitah lah, lucut. Nah ini kada perlu sujud. Bahkan bermasalah bila bersujud sahwi, itu aja sudah karena ketinggalan sunat hayat. Wahia ay hayat, di antara hayat itu katsiratun, banyak. Kalau abad tadi kan di kitab sini 6, di kitab Melayu sini ada 7, bertambah wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallama yang di dalam doa kunut. Kalau di sini di luar 6 itu ya banyak. Minha, di antaranya nang banyak. Raf'ul yadaini inda ibtida'i takbiratil ihrami, mengangkat 2 tangan ketika permulaan takbiratul ihram. Ulun bulike. Mengangkat tangannya ini hukumnya sunat hayat. Mengucap takbir Allahu Akbar, kan takbir itu Allahu Akbar. Digelari takbir pemulaan sembahyang ihram ini dila pian beumrah lah, dila pian beumrah. Ulun bingung sampai wihine ekonomi jadi sakit orang umrah nih pinah saben hari hatulakan aneh juga. Ada nang satu piti itu sebulan 3 kali. Aneh lo banjar nih. Mungkin barakah baca salawat lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saudi itu bangkrut, minyak aja naik, dah ini 9.000 kah. Tapi di situ kada kau dilawan seluruh dunia. Lahirnya Nabi, wafatnya Nabi, berkah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kada denang sempurna lah beribadah nih. Rancak baca salawat kadang kita tertinggal Quran, rancak baca Quran tertinggal salawat. Rancak berjamaah kadang kada tabari lawan dang sanak. Rancak kita bersedekah amal jariyah kadang lawan tetangga kada ingat. Rancak kita berumrah kadang lawan yatim. Makanya setiap kebaikan jerulun ter beristighfar karena kita kada sempurna. Ulun kada sempurna, kita semua kada sempurna. Makanya jangan merasa penyempurnanya beribadat karena kita beribadat kada sempurna. Makanya mbah tuntung sambayang beristighfar. Kada nang sempurna. Si dinto jaka tujuh bana nyumbang masjid kada suah laung beridang sanak kada sempurna barataan. Untung jo si din nyumbang ngano masjid daripada menyumbang nang karaoke ni tah. Nah yalah guru amin. Artinya kada nang sempurna. Nah, maksud ulun gini. Orang ihram itu waktu berniat ihram maka mudahan pian tulakan. Yalah. Nah. 2 ekong na guru amit tayong bawa bahaji tahun ini. Kadulun kadulun yes dulu. Karena bilanya pinamaksa ada jerang guru ulun nang paling mulia. Pak bayar baksis nih. Yalah nah. Mulai bahari ya. Jadi Allah mun pian rancak berumrah rasai bahaji lah beda.
180 derajat bedanya. Jadi Allahu Akbar, takbir, Allahu Akbar, ihram. Nah ini ihram, begitu masuk tanah haram, ihram. Mulai ihram tuh kada boleh memotong kuku. Mulai ihram lalakian kada boleh berkopiah. Makanya orang ihram kada boleh berputuk kepala lalakian. Mulai ihram kada boleh lalakian bersalawar. Mulai ihram kada boleh melanggar aturan ihram. Ngarannya ihram. Nah lalu begini, takbir Allahu Akbar, ihram digelari takbir ini ihram karena mulai ada larangan tidak boleh membatalkan sembahyang. Nah jadi kan pas nilai detailnya nih. Jadi kenapa digarani ihram? Takbir atau ihram Allahu Akbar, takbir. Ihram pang digelari Allahu Akbarnya ini karena dimulai ini kita kada boleh lagi menggawi nang membatalkan sembahyang. Amun takbir hendak ruku lain takbir tu ihram, takbir juga cuma ngarannya takbir tanda perpindahan antar rukun satu dengan rukun yang lain disebut takbir intiqal. Bahasa Banjarnya takbir tanda berpindah rukun dan itu hukumnya sunnah. Nang wajib tu namanya Allahu Akbar waktu takbiratul ihram, mengangkat tangannya hukumnya sunnah. Dan sunnatnya sunat hayat. Ada imamnya nang kada beangkatan, ada nang lurus saja ada. Kayak apa aja kita begawi ini, kayak apa aja kita begawi itu meniru mazhab. Mazhab itu apa artinya? Pandangan nang diakui siapa? Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali. Nang kayak ini pian mazhabnya ada, nang lurus ada, artinya kayak apa aja pian begawi itu mesti mengikuti pandangan nang ampat tikong nek. Mun pian bapak dah kada bermazhab, bohong. Kenapa? Gawian pian tuh meniru pandangan nang ampat tikong nang diakui. Ibaratnya kayak ini nah. Jar Masjid Al-Falah nang diakui imam di Masjid Al-Falah ini bertiga. Nah, termasuk pian. Jadi bila di luar itu jadi imam juga kada bagaji, kayak itu aja sudah. Nah kayak itu aja sudah. Nah yang diakui Ahlus Sunnah itu imamnya 4 nih, Hanafi, Syafi'i, Hambali, Maliki. Kayak apa aja gerakan kita niru mazhab. Mazhab ternyata pandangan si Maliki, pandangan si Syafi'i, pandangan si Hanafi, pandangan si Hambali. Kalau ulun mengartikan mazhab itu artinya lagi lebih nyaman lah jalan. Jalan Beruntung, Jalan Banjar Indah, Jalan Pal 7, Jalan Tatah Belayong, kayak itu aja sudah. Pilih jalan mana. Dan kenapa Indonesia memilih mazhab Syafi'i? Kayak ini kisahnya. Bahari Madrasah Ibtidaiyah di Kalayan tuh guru ulun ingat sejarah Islam bukunya. Jadi di buku sejarah Islam tuh bahari disambat Islam dibawa Maulana Malik Ibrahim ke Samudra Pasai datang dari Gujarat. Ulun pikirakan Gujarat tuh India, ya India. Sepupu pian banyak sih tuh. Nah, Gujarat, kada. Lalu ulun selidiki lagi, kenapa? Kandai Islam kita di Indonesia datang dari Gujarat asli, pak. Kemungkinan besar ulun mazhab kita Indonesia Hanafi, karena India kemungkinan besar itu Hanafi mazhabnya. Andai mazhab tuh apa? Yang membawa Islam ke Indonesia Maroko, kemungkinan besar kada Syafi'i sih. Tapi Islam itu datang dari Hadramaut. Sidin ini singgah di Gujarat. Dari Gujarat lalu nyumbang ke Samudra Pasai. Makanya Islam dibawa oleh Maulana Malik Ibrahim itu datang dari Gujarat. Sidin transit, tapi transitnya lawas. Aslinya Sidin datang dari mana? Hadramaut. Mana faktanya? Buktinya mazhab kita Indonesia ini rata-rata Imam Syafi'i. Karena rata-rata Yaman itu pernah dimukimi oleh Imam Syafi'i sebelum Sidin ke Mesir. Nah, jadi Madinah, Sidin Gaza, Madinah, Basrah, Yaman, kemudian Sidin wafat di Mesir. Jadi Islam nang memilih apa? Indonesia bermazhab Syafi'i ini pilihan wali, itu aja sudah. Kada pilihan Guru Haji Abdul Hamid, kada. Pilihan wali Allah yang memilih kita bermadzhab Imam Syafi'i. Dan pas Indonesia mazhab Syafi'i, cakanya Mekah tuh mazhab Syafi'i kelimpungan.
Kenapa kalimpungan? Bila batawab batal wudu. Nang suah-suah tawab nih, apalagi musim haji, bebiniannya nah tegatuk terus. Mun mazhab di Makkah adalah Syafi'i batal aja bu umuran. Saputaran tawab batal pulang beudu, maka paling laju lu ngerasa sejam. Beudu kayak masjid kita nih keluar beudu bang ada. Keluar pulang dicarinya pulang surat izin masuk di bawah tuh. Sejam paling laju rasa ulun, mun umrah setengah jam lah paling laju. Seharian aur putar 7 kali lengai kada sing tuntungan, namun mazhabnya Syafi'i kada betaklit. Nah jadi ini mazhab kita ini Syafi'i dipilih oleh wali Allah, bukan buah pikiran manusia kadalah. Ini andai nang datang memulai Islam ini ke Indonesia adalah orang Krishna beruntung jaya, maka mazhabnya adalah mazhab Imam Guru Haji Abdul Hamid. Nah itu tuh, ini misal aja pang guru ya. Nah misal aja lah sudah tetamu sih Din. Nah, jadi ini ngarannya mengangkat tangan ini kita mazhab Syafi'i. Jadi Allahu Akbar, mengangkat tangannya sunat, mengucapkan Allahu Akbar kedengaran telinga sendiri hukumnya wajib atau rukun. Dan bagi imam sunat kedengaran makmum. Yang jadi masalah mengangkat tangan tapi kada berucap, itu ngarannya menggawi sunat meninggal wajib. Misalkan contoh berucap Allahu Akbar, tangan kada diangkat, sah. Kenapa sah? Tangan tuh hukumnya sunat hayat mengangkatnya. Ucapan Allahu Akbar hukumnya wajib. Dalam satu sembahyang nang wajib mengucap Allahu Akbar satu aja, takbiratul ihram. Betakbiran jar Allahu Akbar, betakbiran. Maulah kayak ini betakbiran. Ini mah angkat tangan lain betakbiran. Ini perlulah. Penting. Jadi mah angkat tangannya hukumnya sunat. Sedangkan apa ngarannya mengucap Allahu Akbar hukumnya wajib. Nah itu tentang sunat hayat. Jadi mengangkat tangannya, cuma sebuting lah mengangkat tangannya sesuai nang kayak kita nih bepintangan nih, bahu bepintangan gitu kan. Jangan mengangkat tangan nang kayak ini. Nah ini mazhab Jaitun jurus bangau. Wow, baik ini. Ini jurus bangau, musuhnya jurus ular kobra. Wa minha, dan di antara sunat hayat wadu'al yumna 'alal yusra, maandak kanan atas kiri nang bepiruhut deh. Nah maandak kanan atas kiri, tapi itulah maandaknya itu di atas pusat di bawah dada. Nah itu adalah hukumnya sunat hayat. Misalnya contoh, ada yang mengangkat tangan Allahu Akbar, cuma kada mengangkat tangan ini, ada mengangkat tangan ini, itu hukumnya meninggal sunat hayat. Cuma jangan belagu-lagu bulah fitnah lah. Aduh sahabat, anak kayak orang biasa aja lah. Nah kayak orang biasa. Tahta sadrihi wa fawqa suratihi, di bawah dada, di atas pusat. Wa minha, dan di antara sunat hayat dalam sembahyang nang bila tertinggal kada perlu sujud sahwi, nadruhu ila maudi'i sujudihi fi jami'i salatihi illa fit tasyahhudi. Nah memandang mata nang sembahyang kepada tempat sujudnya dalam seluruh sembahyang, illa fit tasyahudi, kecuali waktu tasyahud. Kenapa? Karena mata sunat memandang telunjuk isyarat tasyahud. Asyhadu alla ilaha illallah, mata ke tempat sujud. Ada pengecualian. Bedanya di mana? Nah bedanya waktu ketika di hadapan Baitullah. Karena tanpa sembahyang memandang Baitullah dapat pahala sunat. Waktu sembahyang kada mau nih berlaku,
Bakta kita bila di hadapan Baitullah sunat memandang Baitullah. Bahkan ketika minum zam-zam di hadapan Baitullah sunat berdiri. Jangan sing takut-takut orang karena di hadapan Ka'bah lah. Makruh berdiri, sunat berdiri. Di Banjar makruh berdiri minum tuh. Itu nang managur nang luput nang ditagur bujur. Sunat berdiri sambil meminum, matanya memandang Baitullah. Itu kalau di hadapan Baitullah. Amun di Banjar sini aduh sunat beduduk. Jadi matanya waktu minum tuh memandang Baitullah itu nah. Waktu minum. Nah. Yalah Guru Amit lah. Pas ada webinan lewat, hai aja Guru Amit. Nah, rusak kamu. Kemana pian buka? Nah jadi itu mata sunat memandang Baitullah. Ini spesial di tanah haram lah. Waktu di Makkah tuh sunat mata memandang Baitullah. Ini mata sunat memandang Baitullah. Tapi di luar itu Bang, nadruhu ila maudhi'i sujudihi fi jami'i salatihi, memandang ke tempat sujud tuh di dalam sembahyang kita nang di sini nih nang kada di hadapan Baitullah itu hukumnya sunat illa fit tasyahudi, kecuali waktu tahiyat itu mata memandang telunjuk isyarat. Wa minha du'aul iftitahi sirram ba'da taharrumi, dan nang diantaranya lagi sunat ayat doa iftitah bagamat setelah takbiratul ihram. Ini masalah doa iftitah nih. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar kabira. Kada usah bismillah. Kenapa jadi kada bismillah? Karena amun pian bismillah sama dengan memadahkan doa iftitah awal gawian. Sedangkan awal gawian bukan bismillah. Niat dan takbiratul ihram. Mun doa iftitah bismillah, tahiyat bismillah juga. Bismillahirrahmanirrahim. At-tahiyatul bepala benar mengaji nang ini. Jangan bismillah doa iftitah. Langsung. Kenapa? Karena bukan awal gawian. Bukan awal gawian. Dan nang lagi perlu diingat lah. Sembahyang fardu kifayah. Nah, sembahyang fardu kifayah. Ini spesial fardu kifayah nih. Kadang cari akan dalilnya lah. Nah, ada sini dalil sembahyang fardu kifayah. Nah, nih. Ba'da tahrim bi fardin aw naflin ay ghairi salatil janazati. Nah, jadi membacanya tuh pada saat sembahyang fardu sunat doa iftitah. Sembahyang sunat doa iftitah. Tapi kadang kita kan sunat tarawih jarang berdoa iftitah, elok meninggal sunat tuh. Di luar salat jenazah. Sembahyang sunat jenazah, sembahyang fardu kifayah, sembahyang salat jenazah kada sunat doa iftitah. Perhatian, ini viral, rami, tren bila kuitan mati yang jadi imam anak kandung. Ulun setuju dan ulun bangga. Tapi yang penting lagi apa? Anak kandung tuh tahu kada rukun sembahyang fardu kifayah. Itu yang lebih penting. Wah bangga, mama mati, abah mati, anak jadi imam. Iya, tapi masalahnya tahu kada sembahyang fardu kifayah itu rukunnya. Rukun sembahyang fardu kifayah. Rukunnya salah satu amplok dapat, itu lain rukun walai. Rukunnya Guru Amit bilanya imam Allahu Akbar, nah itu 100.000 sekali angkat selawi itu jadi imam Allahu Akbar, nah 10.000 dah lama limbai 2,5. Jangan penting tuh pahalanya separuh gunung Uhud loh. Ini babinian Allah babinian nah babinian mun pian bo umroh bahaji belajar sembahyang Jumat lawan fardu kifayah. Belajar. Pian soalnya di Banjar sembahyang fardu kifayah. Soalnya sembahyang Jumat di Banjar. Kadang-kadang belajar. Karena sembahyang Jumat tuh kada sah lah. Kita sembahyang fardu Jumat bila kada berniat jadi imam atau makmum.
Karena syarat Jumat tuh berjamaah. Berjamaahnya gini, namun berduaan gak ada sah, harus syaratnya 40 orang. Makanya sembahyang jadi gini lah. Maaf lah ulun guru amit non siapa. Yang penting ulun kadang melihat masjid itu ada yang mengandalkan suaranya imam nih. Sebenarnya yang lebih baik itu bukan mengandalkan suara, Pak, mengandalkan keilmuannya. Masalah suara tuh nomor 3. Lawan makhraj bukan lagu. Busiahnya jadi imam kada berniat jadi imam waktu ketika sembahyang Jumat habis sam. Kenapa sih habis? Karena syarat Jumat tuh wajib berjamaah. Wajib lah. Kalau pengen kada menyertakan berjamaah, ya sudah karena syaratnya wajib berjamaah. Nah makanya belajar babinian. Busiah kena tulak umroh. Pas sembahyang fardu kifayah berdiri ya, yang berdiri harau sekalinya 4 rokok. Nah, hanya ada belajar. Belajar juga tuh tahu kan ada bahasa Arab, ada tahu juga lah. Ada tahu lah bahasa Arab. Ulun jujur Pak. Ulun kada bisa bahasa Arab pasaran karena ulun kada pernah mukim di Saudi. Ulun bahasa Arab Quran. Sama kayak ini nah. Bahasa Indonesia lawan bahasa Banjar itu kan nyambung. Jadi ulun nih bahasa Indonesia, si Arab bahasa Banjar. Akhirannya nampak ini himong. Jaka bahasa kita tuh inti ini di sekolah dapat bahasa Arab nih, dan inti ini cakap bahasa ikam ini cakap bahasa mengerti. Pada aku bahasa Quran barinya duit, mencak barinya duit. Jadi mun pianano belajar bahasa Quran dulu. Liila fi Quraisy. Wajah Arab liila fi Quraisy sekali keluar. Jadi orang kita Banjar nih Pak, dari bahasa Indonesia singkal aksennya, makanya juara internasional siapa karir Rajen? Indonesia. Jangan dikira orang Arab tuh bisa berbahasa Al-Quran lah, belum tentu. Sama orang Banjar belum tentu bahasa Indonesia yang baik. Ayo japian bahime-himat bahasa Indonesia ketahuan inguh hulu sungainya. Ya lah. Orang Jawa ketahuan, orang Madura ketahuan, orang Bugis ketahuan, orang Banjar ketahuan, orang Sulawesi ketahuan, inguhnya tuh nah. Apalagi orang Banjar, nanti ketemu saya di pasar rawa-rawa ya jarang ketahuan inguhnya. Makanya bahasa Quran itu jangan dikira orang Arab ngerti lah, belum tentu. Sama orang Banjar belum tentu bisa bahasa Indonesia. Mun sawat umur nini 70 nih, kemana coy? Ya mak keren benar, keren banget nih. Keren benar. Anu apa ini bahasanya beb kah? Mengiau guru amit beb jar. Apalagi bahari itu ada nang rami mami lawan babe, tersalah kiau lawan laki babi jar. Ini apa ngarannya? Nah ini para jar fardu kifayah. Kayak apa pian teman pada paham bahasa Arab ya nang mati siapa kan gitu kalau kan nyariin no sembahyangnya nang mati ini lakian bibinian orangnya banyak ya peniatnya. Nah itu belajarlah sebelum tulak. Jadi jangan sampai raminya umroh ini jadi niat kita di hati hanya menghibur hati, jangan beribadat niatnya. Falya'budu rabb hadzal bait alladzi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf. Maka hendaklah bujur-bujur menyembah kepada Allah nang bisi baitullah neneh. Apa ajar Allah? Alladzi at'amahum, pasti yang telah memberi makan, memberi kenyang akan mereka daripada rasa lapar. Jadi ulun berkeyakinan, makanya tulak haji itulah banyak yang baca ini di pesawat 1000 kali. 1000 kali cukup, bahkan 3000 kawa. Ini jadi kali cukup tak guring. Di pesawat kawa 1000, insya Allah biar di sana nyaman. Orang pindah lapah betasrih masuk raudah, seorang bisa 3 kali. Sini jurang umpat ke bapak kami kurang. Sana sebigi kurmagin kanyang. Alladzi at'amahum min ju'. Muntulak haji kenabian lah, jangan digerunum makanan, lapar kenabian. Nang jarak jauh jangan digerunum. Nih kita masuk sudah akhirat loh. Oh, kada nyaman jar. Biar nyaman tetap kada nyaman. Ulun pribadi lawan bini waktu tulak haji 2004. Ulun pribadi lah, jadi kenangan. Kemarin lawan Abuja ulun di Hafair, jaraknya 2 kiloan kalau lebih, 2 masjid lah, 2 biji gunung. Hendak sembahyang Jumat boy lawan binian. Kita berjalan ke situ jurang, jalan ini gampang aja, harau sasat
Sasat memadahkan jalan. Memang nyaman, gampang mengelurus kayak itu aja masjid. Gampang kita kasih 7 orang dulu. Hari kunyuk-kunyuk sejam hari ada. Untung song-song turun hari Jumatnya. Ada juga diribit di hati sama ulun suah terselimbat di hati berucap lah. Mandak kayak sandal di masjid Nabawi itu nah di nomor sekian. Mandak sini aja segini jangan hilang. Bulik hilang. Kada kawa. Nang ada kalau kasus Muzdalifah kelaparan. Jangan disalahkan ngaran manusia jutaan tahun ini memecah rekor. Yang disalahkan mungkin jamaahnya ada nama gerunum dok. Gerunum. Allah siksa. Ini kifarat ya Allah nyawa lapar. Gerunum gitu nah. Alhamdulillah ulun di Banjar mun ayat sajadah insyaallah kada sanggup berdiri Pak jujur. Ulun kena sarap terjepit di gulo. Di ini ada kawan berdiri ayat sajadah. Di sana alhamdulillah masyaallah tabarakallah. Ayat di Makkah Madinah panjang-panjang pada di Banjar sini. Alhamdulillah ditolong Allah itu aja. Jadi amun pian tulak tuh jangan digerunum itu aja. Wah untung benda Banjar ini tanah halal. Cakap tanah haram kayak apa kali? Bila menyambat orang langsung karena Guru Amit tuh jadi suara indah langsung indah suara kita. Guru Amit. Anaknya perjalanan malam jar. Nah kada lawas isoknya anak seorang cak di Banjar ini tanah haram. Untung tanah halal. Nah inilah ulun menyerempet sedikit lah. Jadi belajar nang tulak umrah nang tulak haji lah. Bukan untuk lawan sebuting nah pesan nah pian hendak lakas lah bahaji hendak lakas lah umrah tanpa duit. Alhamdulillah kada disuruh tulak haji berduit lagi. Apa amalannya? Himong melihat orang tulak. Kedua, jangan dibebani orang tulak. Oleh-oleh di telepon. Oleh-oleh. Nih gamis ukurannya ndak ini. Orang mencari akan oleh-oleh itu sawat tebuang sembahyang berjamaah tau lah. Pinggal usah di sana, di sini aja napasani orang waktu loh. Apalagi nang kunyok-kunyok jangan. Maka nang betagih ini kada disuruh menjulung duit tak pulang. Julungi ikhlas saja sudah. Nih tolonglah perhatian nah. Jangan bebani orang tulak itu pian pasan oleh-oleh aja. Serudung lah warna habang sedikit hirang dihiga ujar. Jadi orang mencariakan serudung pian tuh pian kunyuk pas kada ingat lagi sembahyang berjamaah. Jadi pian jadi beban bagi orang lain. Jadi tolong jangan sekira pian lakas juga. Siapa tahu guru pupuhan jamaah kita mau unjun di Tatah Belayong. Dapat haruan, dalam haruan tuh ada buntat haruan. Simpan aja di rumah. Sekalinya orang Amerika mencari buntat haruan seluruh dunia, kadada di beruntung aja ada. Harganya 2 miliar, tukarinya. Mbak tukarinya tulaklah 4 haji purada 2 miliar separanakan. Akhirnya apa? Akhirnya bulik datang haji ngarannya haji buntat haruan. Nah, kan siapa tahu. Nah, jadi itulah macam-macam ya kita nilai. Nah, jadi maksud ulun belajar, jangan niat yang salah. Ada niat yang hendak selfie, ada niat bujur-bujur beribadah. Insya Allah Allah kanyangan sebiji kurma gin kanyang tuh bujur asal hati kita ikhlas beribadah. Asal ikhlas beribadah. Sama aja guru nih kakanakan leh nang anu-manum nih. Mau niat kawin karena melihat pasangan gagah, melihat pasangan kita bungas, Allah dulakakan. Orang niat tuh mengikut sunnah Rasulullah. Mun pian pasangan kawin dikarenakan sugih Allah pakirakan hati pian. Pokoknya kurang terus. Kenapa? Pian niat kawin mengharap sugih. Pian niat kawin mengharap langkarnya atau gagahnya. Wah gagah aja guru kita Haji Abdul Hamid kayak polisi India misalnya guru lah. Nah Allah dulakakan pian. Cuma niat kawin dasar mengikut sunnah Rasulullah. Makanya pangulu tuh bijak bener lah. Ya kita berniat mengikuti sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam jaga itu. Nah sama bah haji bu umrah lah. Tolong lagi booming niat bujur-bujur. Niat kita karena hendak beribadah itu nah. Insya Allah dimudahkan berataan. Nah jadi si nang fardu kifayah tadi napa lu bulik fardu kifayah tadi bila fardu kifayah itu kada sunat badoa iftitah. Nah sedikit ulun sindir. Ada hadis idza mata bila sudah mati ibnu Adam oleh manusia ngarannya cucu Adam anak Adam lah
in qata'a taputus amaluhu oleh amalnya, illa kecuali 3 nang kada putus amal orang mati, bisalasin sadaqatin jariyah, sedekah jariyah, nyumbang ke masjid, ke pesantren, kalau lah pokoknya sedekah jariyah. Nah, sedekah jariyah itu artinya sedekah nang selalu jalan. Kan di masjidnya ada 2 duit, 1 duit takmir, 2 duit wakaf. Nah, duit wakaf itu untuk jariyah. Kalau nang pian nang 2000 nyumbang di celengan itu lebih condong ke takmir saran. Kada wakaf tuh. Kenapa jadi kada berwadahkan wakaf? Untuk khatib, untuk bilal, untuk penceramah. Cakatia bubuhan kami tambahkan duit wakaf. Jadi pian belum merasa bersedekah jariyah. Belum Pak, 2000. Terbuati 20.000 harus seminggu menyesal. Mirip. 2000 nang di celingan tuh, nah itu belum sedekah jariyah, belum tentu. Amun labihan takmir bisa aja jadi sedekah jariyah. Cuman panitia hati-hati juga lah bila orang berucap gasan arwah abah kok, nah itu mutlak sudah gasan wakaf sekira mengalir amal jariyahnya. Jadi benang 2000 tuh Bang, belum pasti lagi. Mun labihan lalu ditukarakan ke semen, nah itu jadi amal jariyah. Jadi mun hendak nyata pian dipakai jariyah bukan untuk takmir, ya sudah menyumbang mujur. Nah, cakatnya khatib kan boleh menghantup duit wakaf, ya lah. Cakatnya kami guru-guru nih, ada tahantup duit wakaf habis. Imam tahantup juga, bilal tahantup juga. Nah, jadi itu duit takmir yang 2000 tuh. 2000 cari ke pulang, bingung panitia. Dimasukkan salah, ada payo, ada dimasukkan salah. Bingung panitia. Nah, jadi 1, 2 au ilmin yantafa'u bih, ilmu yang manfaat. Ada guru memaham nang maangkatakan ngini gin nang nang di majelis taklim input umpat berkecipung gin, insyaallah masuk ilmu yang manfaat. Walau kada beilmu tapi ikut andi dalam majelis taklim itu insyaallah, jadi sebagian guru nyatakan masuk ilmu manfaat. Nukarakan wadainya iya juga. Misalnya habis malam Sabtu nih kita menyotoan jar, bayar masing-masing, nah itu lain. Nah itu tah, iya juga itu. Nah umpat ikut berkecipung itu, nah ikut berkecipung lah di dalam majelis taklim itu masuk juga. Nang ketiga nih nong perhatikan, awaladin solihin yada'u lahu, atau yang ketiga anak soleh yang mendoakan baginya nang mati. Begini pertanyaannya, takbir fardu kifayah yang ketiga, doanya hukumnya wajib. Takbir doa nang nyaman lah, doa di takbir ketiga sembahyang fardu kifayah hukumnya wajib. Doa takbir keempat di sembahyang fardu kifayah hukumnya sunnah. Makanya kena tulak haji. Jinya ini takbir keempat guru kami teh Allahu akbar assalamualaikum warahmatullah. Jinya kelak kenapa? Doanya sunat. Nah, takbir ketiga itu doanya apa? Mendoakan yang mati. Allahumma gfir lahu. Itu kalau ya Allah ampuni dosa yang mati. Sekarang pertanyaan ulun, 3 yang amal itu jalan yang sampai kepada nang mati, salah satunya apa? Doa anak yang soleh. Sekarang nang mendoakan tuh anak kada? Orang Pak, bukan anak. Nang sembahyang fardu kifayah tuh anak kada? Lain anak. Kadang nang mati kada bisa anak. Makanya makna waladin soleh itu bukan anak kandung. Apa artinya? Dalam ilmu nahu, nah ini pentingnya ilmu nahu. Waladin salihin itu dalam istilah nahu namanya nakirah, bukan ma'rifah. Nakirah itu maknanya umum, ma'rifah itu khusus. Kalau ini pakai alif lam atau ini ma'rifah, maka ini maknanya anak kandung. Tapi ini maknanya waladin saleh, artikan karena ini nakirah. Nakirah itu umum maknanya lah, bukan khusus, maka artinya apa? Orang saleh. Mana faktanya? Sampai yang di masjid mendoakan si mati siapa? Anak kandung. Kababanya kan anak kandung sini sama masjidan. Orang saleh, bukan anak kandung artinya itu. Jadi jangan dipisahkan anak kandung. Lebih baik memang anak kandung gitu kan. Cuman yang mendoakan itu anak kandung. Andai
Andai mun doa orang lain di luar anak kandung kada kabul, tinggal takbir ke-3 tuh doanya. Andai nang nyambung nih anak kandung aja kada boleh orang lain, kada boleh orang saleh, kada nyambung ka mati, maka tinggal takbir ke-3 doanya. Kalau pian meninggal doa di takbir ke-3, hukumnya batal sembahyang fardu kifayah karena itu rukun. Ini paham juga kah? Yang ada paham, minum banyu aja sudah dah. Andai itu anak saleh, anak kandung, ya kayak apa kita sembahyang fardu kifayah Guru Amit? Kada kau mendoakan, kada sampai. Tapi kenapa jadi kita berdoa? Itu hukumnya rukun. Kalau kita kada anak kandung, kenapa jadi boleh membaca doa takbir ke-3 hukumnya wajib itu membaca? Karena itu maknanya bukan anak kandung, orang saleh. Nah, sekarang begini. Bakaras juga sih Den. Nyangaleh telajari itik bokonyong. Ulun ditakonnya telajari itik bokonyong jelang. Nah, amun dalil dapat di Google, di YouTube aduh sakit, badu dalil. Itu kakanakan SD dapat ya kalau jadi badu kitab kuning kita mau kada kitab kuning kitab hijau ranai. Nah jadi gini, kalau doa anak orang itu hadis dimaknakan anak kandung kayak pak sembahyang fardu kifayah doa nang diwajibkan di takbir ke-3, sedangkan yang berdoa bukan anak kandung loh, orang lain nang bukan anak kandung. Artinya doa itu sampai. Kenapa? Makna hadis itu bukan anak kandung orang saleh. Mamun takbir ke-3 tuh doanya ditinggal, Guru Amit kada sah sembahyang fardu kifayah karena hukumnya wajib. Nya kada paham jadi diulangi 2 kali sedang aja makan lempeng aja dah. Nah itulah memaham hadis tentang masalah doa fardu kifayah. Jadi gini nang kita bahas malam ini nih, doa iftitah tidak disunatkan di dalam sembahyang fardu kifayah. Dan tolonglah sembahyang fardu kifayah tuh ulun di sini tuh ulun jujur aja di sini bukan kedahakun Pak, kapling Guru Basir Guru Amit, jangan ulun lagi di sidin berdua nih kena sidin ini bagian bubuhan cakai ibarat main bola gelandang bertahan, ulun penyerangnya jadi ulun santai, mun ulun berataan ulun kiper, ulun back, ulun gelandang mah pematian kawal. Tapi Guru Amit ini gelandang bertahan yang menjadi kapten di Masjid Al-Falah. Nah kapten sidin nek kayak ibarat main bola toh. Nah kaptennya merangkap pelatih sekaligus. Mana main bola pelatih pulang. Nah jadi ini ngarannya disebut doa iftitah tidak disunatkan ya dalam sembahyang fardu kifayah. Nah, masih ulun bahas kena minggu dude masalah masbuk. Masbuk itu di rakaat pertama yang kemungkinan besar masbuk kita itu tidak sempat lagi membaca doa iftitah ya lah ya imam wala antum abiduna ma a'bud, tinggal imam lagi lakum dinukum, kita hanya umpat Allahu akbar, kada usah doa iftitah karena nyata kada sawat langsung Fatihah aja. Mun pian mangarasi doa iftitah manggawi sunat meninggal wajib. Ini nang masbuk lah, nang terlambat gitu nah. Nah jadi doa iftitah itu termasuk sunat ayat. Nah mudah-mudahan berkat pengajian nih Allah menjamin amalan murah rezeki itu majelis taklim. Mudahan rezeki kita dimurahkan Allah. Kita nih alhamdulillah di Banjar nih kadada nang musibah kayak gempa apa segala banjir lah, alhamdulillah kada kayak semalam tau maksud ulun kebakaran, mudahan terhindar dari kebakaran. Gempa piring itu aja lah ya gempanya. Ulun kada bayangkan mun Banjar di gempa bae. Nang kada gempa jadi runtuhan rumah. Miring-miring sudah apalagi mun gempa di kita sini. Adil benar Tuhan, Masya Allah, bijaksana benar Allah Ta'ala. Nah, jadi alhamdulillah kita di Banjar inilah palingnya musibah kebakaran, mudahan kita lah terhindar dari musibah dengan berkat bermajelis taklim, minta halal, minta ridha, minta ampun.